Raprachan niqaqa ripuwanmi, raprachan niqa cuestapuwanmi, valipuwanmi. Ñuqapa sutiymi Oscar Puchuri Ayala de Coca. Ñuqa más conocido kay cornet tocaywan kani kay llaqtaypi. Ñuqa valorani taksaymanta como criandero con vacuno. Kay llaqtaykupi kaniku desde puntamanta kay costumbreyku kan kay corneta tocay. Y chaywanmi kay ñuqapas kani orgulloso kay llaqtaypi, pero y kani sintikuni allintaqmi siempre llaqtamasi, runamasi valorawan kay tocayniyta, hinaptin ñuqapas sintikuni alegre. Y chaymi cultivani kay corneta ñuqaykupa ruwasqa riki vacapa waqranmantamiki, hina kachullanmi, no. Hina kay llaqtaypitaqmi kay cornetata ruwan hina chay animalniykupa waqrallanmanta. Y kay waqran kachkan mana torollapachu ni vacallapachu, iskayninpa, entre calaza. Wakinpi kachkan hasta chay grabo pukllaq, chay plazapi pukllaq tu vacakunapa, wakin kachkan mansupa. Chaynawan kay corneta ruwasqa kachkan. Kapisanñataqmi kachkan istinquillowan, cabra ovejapa jalaschanwan y cierrasqa riki. Para mana kay airikuna escapananpaq kay panapi, kay pisapi, no. Chaynawan ruwasqam kay corneta, hina kay llaqtaypitaqmi kayta ruwan paisano. Kay corneta kaypi ñuqayku utilizaniku para la herranza. Imataq chay herranza? Vacaykuta sintachikuniku. Y kaywan ñuqayku chay animalniykuta sintachikuniku kay corneta uku melodiata qun uku sonido, ¿no? Un canción, lo que cantan ahí kaypi takiniku herranzapi chayta kay qun melodiata como una música, ¿no? Chaypaqmi kayta utilizaniku kaypi y también utilizanikutaqma kayna diana de los fiestas patronales. Chaypaqpas kantaqma, chaypas necesitanikutaqma y chaypaqmi kay corneta kan makiypi. Ari ranzapi kan huk tonadam, ¿no? Ari ranza tiene una musical, pero en corrida de toro indiana tiene otra tonada. Esa es tonada, no hay canción, tonadas. Kayna ganawkunata qatiniku urquman kan, chaypapas kan huk clase tonadan, melodian kan. Cada paso, hasta ranzapi kanmi tonadayku, entrada, salida, llampu kutayninpi y señal pagayninpis kan tonadakuna kachkan y chaytan kay cornetaykuwan ñuqayku kay llaqtaykupi kay urquykupi aqnukunata pagarispayku kay cornetaykuwan ruwaniku y hurquniku chay aqnuta allpaman paganiku aqnuta nispa hurquniku watanpi. Y pero kan tonadan chaypaqpas, kan tonadakuna paso por paso, ¿no? Si qamkuna munawaqchik kunan instante imaynataq kunan herranza qallarita imata tonada tocawaq, tocaymanmi, pero paqarin imaynas dianpi tocawaq kan tonada kan paso por paso. Y despedidanpaqpas kan tonadan, ¿no? Y chaynallataq kayna dianaman riniku aka fiestas patronales kan chaypipas chayna tonadas. Imayna llaykuna, imayna y imayna correa toro kaptin, imayna tonadakuna tocanayki. Kan kimsa tawa tonada correa toropaq. Ay, chaykunata ñuqayku kay cornetawan tocarniku. Urquntallantam hamullarani, Qasachallantam hamullarani, Ñatay warmi mamaypa diyallan niptin, Sullitiqa taytaypa punchawllan niptin, diyallan niptin. Kunan arí tukaykuni, kunan kay instante Latima, que es urqullanta hamuchkani, es la tonada, ¿no? Es para herranza. Urqullanta hamuni mamallay nispa, ¿no? Takiykunku y ñuqapas tukaykuni. Es kaynaya huk criandero, chaywan kay campopi pasaniku y vacaykuta cuidaspa. Kayna chiripi, kayna puyu puyu chawpinpi ñuqayku kawsaniku, como campechano, como criandero con los ganados. Kaniku kay llaqtaykupi, kaytaya qhawariwayku llapallan Perú suyu, kay allpa pachapi kawsaq runa.